Bagus. Sabar, sabar, sabar. Bakso panas. Panas. Panas, ya. Oh! Wasit training boleh. Pantes se su lalah kapa? Dong mo bagitu-bagitu, beta patah pinggang. Krak! Aduh. Oh. Yang kanan tu pantanya tadi. Ini dingin, ini dingin. Cuaca dingin. Maso maca seng dapa lai, maca diam-diam lai. Sasaran jelas. Out! Bisa mulai, mesin bisa mulai bagus. Minum dulu sadiki. Biasa sa. Kaya macam iklan apa nih? Saya maso di mata tarus, mata padis. Oh. Ya. Tukar tempat apa? Oh, itu masih dulu. Itu kira iklan Kapak Sakti. Ini sate. Dia semua ambil ini. Langsung saja. bisa dapat. Untung tak ada sini. Ibadah saya dibayar, ayo kita ke mana? Bagaimana? Balik sedikit ya. Ini bilang dia kan kasi tau mama. Tapi tidak. Itu tadi aktif tadi. Balik. Tenang, bos, tenang. Kaya itu kaya macam ada anak kacil su pung kencing kapa? Anak kacil pung kencing kayaknya. Hah? Iya. Ini pengaruh kepala lai. Poin, poin. Sama, sama. Jam belajar apa nih maksudnya? Mati kepala, Pak. Salah jurusan nih, paling bagus. Bagus dulu nih. Justin, Justin. Siap. Iya. Honda panas ini. Maso. Maso. Ya. Ayo. Yang palanya. Ya, betul. Iya, baru nih. Kita tahu tuh, kita tahu. Bagaimana seng? 212 dia cincang kan, kan? Ya. 1-1. begini. Iya, iya, iya. Ya. Au, masuk au. Jauh sekali. Jauh, Bos. Iya, iya, Bos. Ganti gaya. Ganti gaya, ganti gaya. Jangan ganti posisi. Ayo, mundur. Biar jagoan ini. Santai saja. Kalau semua sama, dia meriam, apa mulai kaluar, maka sungguh to, mulai bumbu. Berapa? 28, 38. 37, 39. Semangat. 30, 37. Ayo. Yo, yo, ayo. Saya tadi. Iya, iya, iya. Ya. Pakai siapa? Iya, salah. Harus angkat saja begini. Ini maksudnya supaya kita mau tetap giliran. Karena mau ke rumah bapak. Ya, ya. Ayo. Aduh. Ah, bagitu. Tadi. Kombinasi tadi itu kosong. Dua di sana. Nah. Ya! Ini kan kalau dikasih lagi dia jadi. Iya. Jadi, bertahan. Coba tahan dulu. Minum, minum. Takut, tarik. Tipis. Tipis, tipis. Ayo. Baca su dingin ni. Masa depan.